Mae Alun yr Arth yn gymryd poblogaidd iawn gyda plant yng Nghymru. Morgan Thomas yn awdur ac yn arlunydd wedi creu cyfres o lyfrau yn seiliedig ar Alun yr Arth, a mae fe'n arth bach direidus wedyn ni sydd yn lot o hwyl yma na rhyw 20 o lyfrau, dros 20 o lyfrau bellach am yr arth a'i gymeriad. Ie, dyn ni hefyd yn fans mawr o Alun yr Arth yn ein teulu ni. Nid yn unig y llyfrau, ond hefyd yr app. Reit te, Lily, Alice, pa stori dyn ni'n mynd i gael heno? Gawn ni Alun yr Arth, please. Alun yr Arth, unwaith eto. Iawn. Reit. Alun yr Arth ar y fferm. Roedd Alun yr Arth bach drwg yn cysau molchi. Roedd gas ganddo'r sebon yn mynd i'w lygiad, i fyny ei drwyn ac i mewn i'w glistiau. Dyna babi bach. Ie, dyna Alun yr Arth. Gwelodd y ddau dractor mawr coch. Beth am i ni ddianc am... Wel, mae'n angen am apps yn Gymraeg. Mae yna wmbreth o apps i gael yn Saesneg, gweld pob dim dan hael. Mae yna ddiffyg o apps yn Gymraeg. Ac oedd y Llywodraeth yn gweld bod yr angen yma maen nhw wedi noddi nifer y gwmnïau i greu appiau. A beth ni wedi creu apps sy'n mynd i fod o ddefnydd yn yr ysgol ac yn hwyl i wneud hefyd. Felly bydd plant eisiau chwarae fe adre yn y car gyda'r rhieni ac yn cael hwyl wrth chwarae gêm y Gymraeg. Dyn ni wedi selio'r app ar lyfr Alun yr Arth ar y fferm ac wedi sefydlu'r cymeriad yn y fferm. Dwi'n ddim yn dangos y stori hun, ond mae Alun wedyn ni'n cael lot o hwyl yn y fferm yn ysgubor ac yn cyfri wyau yn yr cwtieir ac yn ei gweithgareddau o amgylch y fferm ac yn cael lot o hwyl fyna wedyn ni. O'r llyfrau i'r app, mae Alun yr Arth yn parhau yr un mor boblogaidd ag erioed. Diwedd. Be ti'n offi Alun yr Arth, Alice? Wyt ti? Be ti'n offi am Alun yr Arth? Mae'n ddrwg ac mae'n ddireidus ac mae efo'r un enw ti, ond dwi ti ddim yn arth. Na, dwi ddim yn arth, na dwi.